Суруналыыс киһи үгүһү толкуйдуур, элбэҕи билэр-көрөр, булугас, үрдүк культуралаах буолуохтаах. Хаҥаластааҕы коллегабыт Уйбаан Уйгуурап бу ирдэбилгэ эппиэттиир суруналыыс. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Суруналыыс идэлээх киһи ис-иһиттэн дьону кытта уопсай тыл булар, сонумсах, түргэн буолара олох ирдэбилэ. Бу идэни аҥардас институкка дуу, университекка дуу үөрэнэн ылбаккын, айылҕаҥ бэйэтэ оннук буолуон наада. Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Уйбаан Уйгуурап араас эйгэҕэ үлэлээн, аҕыйах сыллааҕыта журналистикаҕа кэлээт, Хаҥалас хаһыат суруналыыһынан, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Хаҥаластааҕы филиалын редакторынан үлэлиир. Иван Афанасьевич Уйгуурап биһи хаһыаппытыгар сайын кэлбитэ. Онно баран оттон үлэлээбит киһи диэн интэриэһиргээбитэ. Онно оттон биһи бары уоланан көрдүөбүппүт. Онтон үлэлээн киирэн барбыта, конечно, бастакы тугар сыыһа-халты бөҕө суруйа үөрүйэх киһи буолла, үөрүйэҕэ суох киһи буоллаҕа дии баар этэ. Онтон кини сүрдээх маннык эппиэтинэстээх, сүрдээх этэргэ дылы түргэнник ылынар, сүрдээх этэргэ дылы журналистикаҕа талааннаах киһи. Үлэ суоҕуттан айаҕын ииттээри, ханна үлэ баарынан диэн кэлэн баран, Уйбаан Афанасьевич маҥнайгы үлэлээбит сылын түмүгэр Михаил Дьячковскай аатынан премия лауреата буолар. Ситиһииннэн кынаттанан суруйара тупсан, элбээн барар, телевидениеҕа үлэҕэ киирэр. Бу билигин бэчээт күнүгэр биһиги сахабыт тылын саҥарар саҥабытын, суруйар сурукпутун сөпкө туһаныы, суруйуу олус наадалааҕын бэлиэтиибин. Билигин хаһыакка даҕаны хаһыакка телевизорга киһи истэр, телевизорга, радиоҕа мин соһуйа уонна дьиксинэ истэбин ҥы буква сүтэн эрэр. Истиҥ, ыалдьыҥ, кэлиҥ диэн ҥы буквабыт сүтэн эрэриттэн хомойоһонуубун. Бу биһи дьиҥ хаххалыы тылбыт олоҕун эдьэтии буолар. Онно билигин ыччаттар болҕомтолоро суох буолууларыттан маннык сыыһа-халты тахсыыттан биһи төрүт тылбыт тутула эмиэ уларыйан хаалыан сөп диэн саныыбын. Билигин Уйгуурап, Хаҥыл, Байанай, Журфик сурунаалларга, Кыым, Спорт Якутии хаһыаттарга, ЯСИА-ҕа суруйар. Көрөрбүт курдук, айылҕаттан бэриллибит дьоҕур хаһан баҕар сайдара хойут буолбат. Саргылаана Ильина, Федор Тарасов, Саха телевидениета, Хаҥалас.